Taina mamangai kungangamada Samu kauba singchanba nupa amakak leiramme. Samu mamita masa amata uba phanglamde. Pumnamak oidunasu magi loinabi memsaga loinana masa uba phangdabagi nungaitaba pumnamak pentoktuna hinglamme. Amaromda Samuna sing khara khara tek tek chalaga kaithelda yoluraga phanglakpa selpham khara adunati matai manau nongmagi sara nongkhananaba amadi setna sananaba khun lekai senkhai thumphai ama mayamsi konanaba hotnabada yamna wajaba haibadu oirammi. Memsana magi mapuroibagi maphamda singsanba asinadi hingba ngamlaroi saharda zatuna thabak inkhang thirunaba matam pumnamakta yamna kanna hairammi. Adubu Samu masa masu ama leibasu natte yum aduda magi nupi memsaga maga khaktamak leibani. Makhoigi khungang asidadi sahar hariba asi yamna lapa numit humni marini gi khongchat oiribani. Pumnamak asida Samuna matau karamna mahaki nupi khakta yumdon pok asida thanamlaga satkhi gadoribano khanbada yum thadokpa ngamde. Ngasisu memsana mapuroibada hairammi. Makhoitada nangi sing khara khara tek tek chanba asinadi yumse yum oina panba ngamlaroi. Sahi khudingi harau kumhai kayano laklibase laikai ki senkhai thumkhai ana ayek haiba masu leiribani. Haujikpu akanba sel yamna sangba anaba ama nang aigi marakta narakle haina khallo. Nongmagi sara talaga leiriba ikhoina karino tawdoriba asibo adumak kangduna patuna siba tabanine. Samu tawpham khangda khomme. Adubu aikoi kari tawsi haibano. Khungang asigi mi ayamba sing sanduna hingnaribane lau singu kharaga aigedi ingkhol maset asinatana khubak muk pakpa laupham amatasu thambiramdre. Masida aikhoibu kari tawsi hairibano. Memsana makha tarakhi khungang se sel thokbowai khungang ni haijabani laumi gi masingdagi sing sanduna hingba mi gi masingna yamna yami. Sing sanduna hingani haiduna su umang asikhak asida khunja kaya yamna no sing sanba satliba se nongmada u pambi kaya no yaliba nongmata di tharudabanina umang asisu asum koksilakle. Khunja ataidi saharda satuna sel tanakrabane makhoi tadasu a saharda satlaga kari no khara yengbinaba tawbiyo. Samu mahakki nupigi wafam aduda sor sangna hondoklamme makha tarakhi. Aisu khalibani nupi adubu yum asida nang ai khakni lairibase isa ama imita udana namana sa thanamgani haibasu leitedo naha khaktamak yumdon pok asida ai wakhalse lumdene hei isa isu leidana makhoigi tasin khomjin biramgani haibasu natte hingliba punsi asida aduk penthokna hinglasi kaidorage nangbo. Asumna hariba numit adusu Samu sak toklaga singjang amaga sing pulaknanaba thauri amaga umanglomda laklammi. Mafam aduda khunja mayam sing sanbana maram oiraga umang aduda akangba sing oiba yaba u thibada awaba oirammi. Samu ngaihak kochat chatuna thiraba matungda pangsau saudaba u akangba ama thengnarammi. U adu ubada masinda soli. Masidi pangsau saude asauba amatang thengnarabadi phagadabani. Phare isorgi nongdamni miraiba yaba natte masima yankrage. Asumna haiduna mahak akangba u pambi masa adu ningthina yalaga makak kaktuna mahakna purakpa thauri aduna setna punsilli. Sing adu punsinba loirakpadadi phana thengle makha tana u pambi akangba sing oiba yaba thiduna leirabadi mahak sing adu puduna kaithelda amuk yolugadoribani. Mayumda hanba thenglagani khanduna makha tana u pambi akangba thige khalludre. Kokthong pharaba singbun adu puraga umang adudagi thoraktuna khungangi kaithel tamna lakle. Phana kusilakle Samuna singbun adu mamangda thamlaga yolibani haiduna phamliba adu. Kananasu magi sing aduda hanna yenglamde. Mahak wakhal ware singdu yolaga ngasi numidangi amadi hayeng ayukki sara leiduna hankigadoribani.
yum yoraga sing adu yolamdana hajin kiba taragana magi nupigi isau samu kok saba haibadu oire matam asum haujin kibana numit pungta tare kaithel khamna khre mioi amatagi khonjel tasilaktre somdasu memsa nahan makhaidi yasang dingaida halakpa mapuroibana numit tasilaklaba adu phawbada hanjilakraba aduda kari tauba yaurabano haina ngaijarammi samu kaithel aduda mi amata leitrabada kanana sulaibi khidraba mahaki singbun adu makokta thongatuna mayum hanbagi lambi aduda masa adu haining haraudana tapna asum laklamme mahakna asum lakpagi lambida nupa amakhak thengnarame samuna makokta sing kokthong ama puduna lakpadu ubada nupa aduna kauraklamme ho singyonba ho singyonbo nangi singdo ai lehurage mahak nupa aduna magi sing adu lehurage hairakpa aduda harauna hairamme aha hoi leibi horo aisu yumda sanglage khanduna halakli bani singbunse pulap leibi horo seljek tara tangdi pibiyu nupa aduna amuk makha taraklamme phare ai nangi singse loina laurage adubu ai seljek tara di piba ngamloi haujik aigi khutta seljek manga dagi hena leitre aduna seljek manga se nangonda pirage samu wakhalda khalli sel amata pusindana mayumda sangba adubudi seljek manga asi pusillaga sangbana khara safaragani khaladuna mahak makoktagi sing adu kokthaktage tharamme makha tarakhi phare aina warubaga nangi sel aduga yondi yondabani adubu thengsu thengle isase wabana su loire sima khaksu ngaire ngasigidi seljek manga aduda yolage asumna hainaduna sing adu nupa aduda yole leiba yonba loirabada nupa aduna makha taraklamme marup nahak nasasu yamna wana ure saksu soidana lamlam nagani ngasidi aigida sak sara amatang saraga hankro nupa adugi wafam aduda samuna makha tarakhi nate marup matamasisu thengle aina marup ki sak saruk sathoklabadi marup ki amuk nahongnana thongnaragani ai yumda halaga adumak sajarurage nupaduna khommi marup adumna khanbiganu aina saba thakpa phangdraba amadi khudong thibadagi thenglaba mamlaba phawba mayumda hanba pharak taraba miyoi kayagi mateng oina numit khudingki chak enchang sil langduna thamjabani ngasi marup ki chak chara ama pijaba ngamjaba mateng pangjaba ngamjaba aise kayada laibak pharabano mataw asumna nupa aduna hairaba aduda samu nupa aduna hairiba adu yaroige haiba ngamdre wakhalda nupa asi mabuksel chawba miyoibagi damak afaba thabak tawba miyoini haina khanjaramme mahaksu nupa asina tawriba asida angamba mateng pangba oina numit khudingi mana ngasi yolamliba sing kokthong asigumba amamam seljek manga da yolage pirage haina khalamme mahaksu sing khara adu numit khudingi dan oina pithokpa yabani adubu miyoiba aikhoigi ai haiba asina hena luna lumna lawbana samu magi imungi phibam yenglaga madumadi mahak ngamkhidre mathamoida pendabadi phaujai asumna nupa aduna ningthina sillangduna samu bu hawba hawtaba saklen ama pijaramme sak adu saba loirabada samu nupa aduda thagat wahi kaya hairamlaga mayomda halakle mayom yoraklabada ngasai makhai mapuroiba halakpa ngairambi memsana hanglakhi ngasidi yamna thengna hanbira ida posit yamna phabro saka loirabani sathoknaba tawrasi samu tapna hangi kadaidagi singna thongliba memsana khummi moitada halakmandaba aduda hayeng singlage haidana makhagi ini hoidagi purubane phare hayeng hek singdokhrasi se ngasigi selni aidi sak sararo nang sathokluro memsa nahan makhai mapuroibana pusilakpada konadriba selfam adudagi tangkhai hena tana purakpa aduda maithong suksillammi aduga hairamme masidi
ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯡꯈꯤꯕꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯒꯦ? ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯆꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯈꯤꯗꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤꯕ ꯗꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 10ꯒꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 5ꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯜ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯣ ꯃꯔꯨꯞ, ꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ, ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ, ꯁꯦꯜꯒꯤꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ? ꯁꯦ, ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯨꯝꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯊꯤꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫
Asumna khaladuna mahak umang adugi manungda sangsilakle. Mahakna asum sangsilakpa matamda achauba u pambi ama sauraba masa mareng kangduna leiba uramme. U pambi aduda karaka akangba usasing adu masa tharage haina khalamme. Mahak sauraba u pambi adugi mathakta karakle. U pambi adugi mathak hek yaubagadi khwaidagi sauba akangba usa ama yanba hauramme. Usa adu yanba tupladuna leimaida haithakiba aduda achauba u pambi adugi makhong aduda sahi kaya lainingduna leiraklaba lainingba ahal oiraba nupa amagi manakta bam launa hektamak taraklamme. Usa akangba aduna tarakpagi ahuba khonjel aduda mamit usinduna lainingliba leiramliba ahal nupa adu mamit khangpang pangthoraklamme. Hawgalaktuna oirakliba matau adu matau karamna oiraklibano haina yenge. U pambi adugi mathakta nupa ama usa thaduna leiramliba adu uvada sauna lainingba ahal aduna hairaklamme. He nupa nahak aina u pambi asigi makhongda leiribasi udabra nangi si aibu usitraduna tauge yauna tauribra. Samu ngasai makai tasengna urudabani. Ahal aduna adumna hairakpa aduda mahak u pambi mathak adudagi kumtharaklamme. Mahakna laimai yorakpa nangdringai lainingba ahal aduna sauna sap tauraklamme. Sahi kaya mafam asida isorgi manai oiduna lainingduna leiraklaba aibu usit thawaidaba nahak khangganido. Nahak ngasidagi hui haiba jibadu olo. Samuna laimai yorakpa matamdadi mahak hui onbana hankre. Mahakna pakhatna hairamme. Nati ipagumlaba nasana ipabu usit thawaidaba haiba ama lejade. Nasadi ngasina ahanba oina umang asigi manungda changjarakpani. Uhu pambi asigi makhongta ipa ibungho lai haibasu khangjadedo. Nongmagi sara tananhaba amadi numit khudingi kudong thiraba saba thakpa phangdraba kayagi saklen siliba aduda mateng pangnanaba chanjaba singni. Nasabu ipa ibungi sap asidagi amukta kanbiyune. Lainingba ahaldu samugi wafamda mana aphafata khanthadana sauningbagi mayaina taukiba sap adugidamak yamna nungaitaba phawramme. Ahal aduna makha taraklamme. Sanupa aigi asaubana aphafata khanthadana isabu hui olhankre. Adubu aina nangbu taibang miyoiba amuk olhanbadi ngamloi. Nahakna taibang miyoiba amuk onge hairabadi pambai amakhak leido. Haibiyu ipa ibungo kari karamba pambaino. Lainingbana makha tarakhe. Nahak misak anikhak thiba tai. Misak anidu thamoi yamna sengna amakpa amata yaudana migi mateng pangba magi leijaba pumnamak kathokpa ngamba adugumba mabukchal chawba thamoi sengba misak oigadabani. Makhoi anina sarambagi aremba lukha khara nangna khara saba phanglabadi nahaki matusing asi angauba soidanamak olakadawribani. Nahaki matusing asina pungau ngauraba matamaduda nahak soidana hanagumna taibang miyoiba olakani. Asumna lainingba ahal aduna takpirakliba miyoising adu thinabagidamak mahak lainingba ahal adugi manaktagi thoraklamme. Mahak wakhalda khanjilluba singnaruba amata tawdana lainingba ahal aduna hairakliba misak aduda seliba magul sing adu mana numit khudingi sing piriba magi marup aduda seli haina khanduna magi marup adugi mayum tamna laklamme. Isorna thaujanbiraduna hairiba tanja adumakti mahaki marup aduna sak toktuna magi lukhak adu puthorakpa tanja hek thoklure. Samu karisu khaludana taibang miyoiba ondaba yade haina khanduna nupa adugi aremba sing adu charamme. Nupa adugi aremba sing adu hek sabagadi magi matu sing adu tangkhai ama ngauroklamme. Oirakliba matau aduda samu yamna harauраmme. Mafam adudagi thoraktuna atopa misak adu amuk thiba lakle. Mahakna asum lakpada khulgi lampak masa amada nupa amakhak laumi kharada sallaba khara yenthokhtuna leiramme. Mahak mafam aduda ngaihak leptuna miyamna taunariba adu karino khanduna hoyeng yenglamme.
Nupa anikak salaba ama mangak samda puliba thori adu singduna mafam adudagi thokhiramme. Nupa amana amuk hairamme. Ta tomsoksi mabuksel yamna sauba misakni. Mahakna matamgi mahi marong hidak langthak khunja singda adumak lemna yenthokhtuna lakle. Mahak leiramdrabadi khunja sing asi yamna waramgadabani. Nupa amana amuk makha taraklamme. Mani ta tomsokse yamna phakre. Khunja singna mahakpu sonadaba amatta yaudre. Nupa aniduna sanakhiba wari singadu tavada samu mahak amuk hanna taibang miyoiba olagani haina yamna haraujaramme. Masidagi mahak tomsaubu koisen senaduna matung ilaklaga tomsaugi mayumda laklamme. Asumna samu tanja ngaiduna tomsaugi aremba sananaba hotnaramme. Tomsauna sak saba tokraba matung tomsaugi nupina kolik wairam arem apasing adu puthuraktuna kolik phemphamda thanamba tanja adu yengduna samuna sensinduna aremba singadu saramme. Adubu samu tomsaugi aremba singadu saragasu mahaki lemhoriba ngaudriba matu singadu ngauthora o haibadi yaramde. Oirakliba matawasida lainingba ahal aduna mangonda oidaba hairam labra haina khanduna mahak punsi chupa hui onduna adumak leiragadra haiduna mayumda matomta lehoribi magi nupina kamdongna lehauba haina khalubada mahak pakhatpa phauраmme. Mahak wakhal nungaitana asum lakpa matamda lambida nupa anikak tomsaugi maramda wari sanaduna satpa taramme. Nupa amana hai magi tomsau haribasina magi sansingdagi khwaidagi masa sonba saudam thiba san khara khalaga apangba khunja singda yenthoklaga mingchat talibani ne tawribase. Nupa amaduna amuk makha taraklamme. Maduda natte yeliba mahi marong sing adusu tin changba ngaktani afaba natteda apangba khunja sing asida maikhum uptuna leiribani ne. Nupaduna amuk makha taraklamme. Masi hairaga thangnaba khulgi zamindardo yamna phai khunja singgi setna sananaba phirol asa athak numit khudingi yeli hainai ne. Nupa amaduna amuk makha taraklamme. Aisu adumaina taine. Matamasida samu tomsaugi aremba sabada mahaki matu angauba masu olaktriba adu tomsaugi mabuksel sengdaba adunani haina khalamme. Nupa aniduna hairambagi matungina mahak thangnaba khul adugi zamindar adugi manakta amuk satlage khaladuna thangnaba khul adu tamna amuk lakle. Mahakna zamindar adugi mayum yorokpa matamdadi mafam adu kumhai phiyong ama pangthokpagum miyam tinduna leiramme. Mafam adudagi thorakpa miyoising adusu makhutta asa athak amadi phirol sing paiduna thoknaraklamme. Samu tawribasing adu ubada asa amaga loinana wakhal yamna nungaina zamindar aduna sakhibagi aremba sanabagi damak ngaiduna leiramme. Handak muksu samu zamindargi aremba sarabasu mahaki lemhoriba matu singadu ngauthora o haiba yaramde. Pambai leitabada samu mahakna lainingba ahal aduga thengnakhiba u pambi adugi manaktamna laklamme. Aduga mahakna thengnarakpa lainingba ahal aduna haikhiba pumnamak tawrabasu mi olo haiba yadaba. Masigi maramda wafam pumnamak tamlamme. Lainingba ahal adusu samuna tamliba singadu munna taraba matungda paukhum piraklamme. Sanupa nahakna thengnarakliba makhoi animak thamoi sengna miyoibagi seba tauba ngamba dan tauba miyoi amata natte. Tomsau hairiba nupa adusu mahaki kanadraba aremba magi mafamda thambada kanadraba wai sinba posak ado apangba khunja singda yenthokpani. Aduga nangi zamindar adusu magi leijabana thamoi sengna dan tauba natte. Isam samjaba lairaba longmi amadi khunja sing adudagi karakpa loksan sing sendoi sing amadi namdana sel pisalaga singba ngamdraba matamda mahakna namduna loksin-khiba yum ingkhol lobuk mayam adudagi patharakpa khara mana tawjaruba papsing ado koknanaba dan tawbani. Sanupa thiyo thibata kallo nahakna thiriba misak ado soidana phangani. Lainingba ahal aduna adumna takpiraklabada samu
makha tana misak adu thiba laklammi. Lambida yamna ahal oiraba nupa ama phina yomba potyom ama lengbanda yalaga tapna tapna salambadagi waraduna lambigi masi amada tapna phamtharammi. Samusu ngahandagi leptana salakpa sida waraduna mahaksu ahalduna phamliba adudagi khajiktang chathoklaga phamlammi. Ahal oiraba nupa adugi magi phiyom adudagi tan amakhak lauthoraktuna charammi. Samu tanja aduda mabuk lamlakladuna ahal oiraba nupa aduna sariba tan aduda munna yenge. Hui aduna adumna munna yenglakpa aduda ahal oiraba nupa aduna magi tan adudagi tangkhai ama setlaga hui aduda thabirammi. Mabuk lamlaba hui adusu tan adu haungna sakhirammi. Angakpagi matongni tan adu hek saba loibagadi Samu magi lemhoriba ngaudaba matusing adu ngauthoraklammi. Hairiba mikup asimaktada mahaki hanagi taibang miyoibaki phibamda amuk onthoraklammi. Ahal oiraba nupa adusu oirakliba matau aduda yamna ngaklammi. Ahal adugi matau aduda Samu ahal aduda thokliba thodok pumnamak mahakna tamlammi. Aduga thodok wathok pumnamak khangalammi. Ahal adudasu thagat wahi kaya hairammi. Asumna Samu mayumda hanbagi lambida lakna wakhalda khalli. Dan haibasi asauba masa haiba ama leite. Leita laira inakhunba haiba ama leite. Miyoiba adugi araiba khara thamoi sengna kathokpa ngamba adu oiramle. Asumna Samu mayum yawraktuna thokiba thodok pumnamak magi nupida tamduna khanghallammi. Masigi matung penthokpa ngamdabi memsasu mapuroibana pusilakpa kharana penthoktuna matai manau anidu ingna sikna nungsi sanana nunga yaifana pankirammi. Wari asi nungaibiragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo. Taina mamangai khungang amada Samu kauba singchanba nupa amakhak leirammi. Samu mamitta masa amata uba phanglamde. Pumnamak oidunasu magi loinabi memsaga loinana masa uba phangdabagi nungaitaba pumnamak penthoktuna hinglammi. Amaromda Samuna sing khara khara tek chalaga kaithelda yoluraga phanglakpa selpham khara adunati matai manau nongmagi sara nongkhananaba amadi setna sananaba khun leikaigi senkhai thungphai ama mayamsi konanaba hotnavada yamna wajaba haibadu oirammi. Memsana magi mapuroibagi maphamda singsanba asinadi hingba ngamlaroi saharda satuna thabak inkhang thirunaba matam pumnamakta yamna kanna hairammi. Adubu Samu masa masu ama leibasu natte. Yum aduda magi nupi memsaga maga khaktamak leibani. Makhoigi khungang asidadi Sahar hariba asi yamna lapa numit humni marini gi khongsat oiribani. Pumnamak asida Samuna matau karamna mahaki nupi khakta yumdon pok asida thanamlaga satkhi gadoribano khanbada yum thadokpa ngamde. Ngasisu memsana mapuroibada hairammi. Makhoitada nangi sing khara khara tek chanba asinadi yumse yum oina panba ngamlaroi. Sahi khudingi harau kumhai kayano laklibase laikai ki senkhai thumkhai ana ayek haiba masu lairibani. Haujikpu akanba sel yamna sangba anaba ama nang aigi marakta narakle haina khallo. Nongmagi sara talaga lairiba ikhoina karino tawdoriba asibo adumak kangduna patuna siba tabanine. Samu tokpham khangda khomme. Adubo ikoi kari tawsi haibano. Khungang asigi mi ayamba sing sanduna hingnaribani. Lau singu kharaga aigedi ingkhol maset asinatana khubak muk pakpa laupham amatasu thambiramdre. Masida aikhoibu kari tawsi hairibano. Memsana makha tarakhi. Khungang se sel thokpa wai. Khungang ni haijabani laumi gi masingdagi sing sanduna hingba mi gi masingna yamna yami. Sing sanduna hingani haidunasu umang asikhak asida khunja kaya yamna no sing sanba satliba se nongmada upami kaya no yaliba
ꯅꯣꯡꯃꯇꯗꯤ ꯊꯥꯔꯨꯗꯕꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫